Alhamdulillah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kencana, Kabupaten Kuningan. Terlihat Gunung Tiga. Hayya 'alas shalah. Bukit-bukit sekelilingnya. Hayya 'alas shalah. Kesepuhan Kiai Gunung Jawa yang ada makamnya di depan musola atau masjid desa. Hayya 'alal falah. La ilaha illallah Allahu akbar wa salatu qaimah Allahu Habibillah mengfalati kudu rajin bising diaja sing tijin ular sabda ing ulin bising dicandaku ecin rajin diajar ayana hasunaka rasa jangan jaminullah bakal bisa hirup semua sangsara jaminullah bakal bisa hirup semua sangsara jaminullah bakal bisa hirup semua sangsara. Kencana Kabupaten Kuningan, pas di depan masjid desa. Allahu akbar la ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalah qad qamatis shalah. Allahu akbar la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rasulullah. Qalat hilati hudbiyadi atrikni ya rasulullah. Ya Allah ya Rabb, assalamualaikum kesepuhan mabut ke Gunung Jawa. Wa ilaha ya Allah. Ana bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iridu ina ta'ala bisum'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma inni as'aluka bi nuri masjidillahil azim allati barakana asillahil azim wa qamat bihi awwalin wa akhirin. Anda sholli ala sayyidina Muhammadin bil qadril azim wa ala alihi bil adil bil qadri adamati tatilahil azim. Bi kulli lamati wa nafasin adama fi ilmillahil azim salatan daimatan bi dawamillahil azim. Tanima li hakika ya Maulana ya Muhammad li Ahmad ya Abul Qasim ya Rasulul azim. Wasallim alaihi wa ala alihi wa sallam wa jama'a baina wa bainahu kama jama'ata baina ruhi wa nafsin zahiran wa batinan ya qalatan wa lana wa ja'alhu ya Rabb ruhan lidati min jami' wujuhi fi dunya qabla akhirati alim. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad bin arwah wa ala dasar bin asad wa ala kuburihi fi kubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Rabbana taqabbal innaka as-sami'ud du'a wa tub 'alaina innaka wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabla al-Fatihah. A'udzu billahi minash shaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa salana wa madadi wa syal karam. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa salana wa madadi wa syal karam. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa salana wa madadi wa syal karam.